KAAC mate Karbing Long Autonomous Council Education Asaikam mate EM Richard Tokbi Dolamura Halong kekim Ponbom School ahem Nangkilang kiwa Lakhain ko the trok Duarbaguri Constituency Kaparlo Dolamura angkang along Central Scheme and kekim Ponbom KGBV School Ditaji Sombot Junrubos Boys Residential School Malasi School along Library Lapen Dolamura T State along Kekim Ponbom Higher Secondary School High Hui along Kahumri dam Aruni Bhai Kretoksiarni Duarbaguri Local MEC Anparta KAAC Education EM Richard Tokbi ahin pen kelang cari paduponsi keklem ponwek kontraktor atumaphan porateng pen kepatang etjiaphan lapen asai kemisenjiaphan than paritika Bangso long kachi tongdun KAAC Education asai campaign inspector of school IS berening ti lapen DPO SA pen konsing ronghang Anparta constituency pen VDC chairman sar korongphar Dolamura town chairman Mongor Singh Terang lapen ongdung habara ratum chetongdun Hawarlong nili education nili fan CM arpunang pidet pen api school dak KGBV school Netaji Subhash Chandra Bose a school apenon dak tea garden afan models high school kipi la long thom adim la pen along kapre adim long sami ki vurdam la so school tomang bong pen nang tum sami nang dun krilo kadok ve thek ponong lo KGBV school sami non cheklo jon trok ang bong pen tangte tangpo laso pen apike dak mala silong gedo KGBV school temporary bangke adak save that non dolomara dak mado nang tum theklong lo la pen Netaji Subhash Chandra Bose school amangke nang tum theklong lo dak tame a hostel pen a school pen kikim non within November December ang bong tangpo la pen tum save po dak tame non dak ang bong lake tea garden atum fan model school ki pipot na so skill same de ke bangji sumar sa bagan long choklem atum asomar atum penceng lok te boktera asomar tum antame la so school long ang dunong pola pen free of cost a school ang se la pen mopen nang tum theklong lo Netaji Subhash Chandra Bose KGBV dakado ko ya ke joy pen sade ke pon la ke tum kaching hon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma fan churuvek nanji la pen tum kaching hon Dr. Tiliram long hang fan churo nanji la sona school Duarbaguri long kipi pon apen kethek pondong non kikim pon sami tang pon po lapen school desk bench hain supply no tum sami thek pondong lo non selected a school atum fan pipon lo lapen lahai supply sami ki pisa mission a desk bench theng pi gali lage na tum thek long lo lahai mission a desk bench non along tin a school piponji la face wise pipon lo all Assam mane all Karbing long bong along tin long LP school long sabi le labji lapen pini dak kahumri long pen thek pon long Malasi high school long arni silong keklang do na tum pen thek pon long lo piposi percentage mi medet ma pipon malake Malasi high school long bangke isielam bang lang chitan dam lo te ningduk lam lo la lo de provincialize kalela so school bangke nili visit mi school an visit dam lo pini dam dak library hall library building hai ki pido la library building sakelang dam la pen supply materials hai nangeli do la hai TV pen chenglo kapre do sitting odakang ni la hai fan same langdam lo la pen mission thek pon long lo same Malasi high school la pen kahora high school la hai adlong ke thek pon long performance mimida dalam sami ningduk lo setame isi lam bangke haladak a medium malam da duko mena bangke medium ta duko karbio so maratum penangan atum ke Assamese medium kidun pen ke thek ji afan sungkrung do setame non la sini kata pulo SMC tum la pen SMDC tum je English medium convert non hala so school long penang ani ke prove fan sini ready lo la hai kam so siklem lo pande paju pen high school same
resolve mesen a resolve banji la ning ke thedo la sini ako awareness afan ki ase tum han chuning ri lo pini atumi lompen atum kembom lo sonse along tin long sami la pen hodak rong asar tum pen cheng lo kapre kapre tum fanda chuning ri lo jamala si long bong sami nang tum initiative che endu nang ji la sobang kinang sodu la hello during school long bangke la dang bang teachers a problem bangke teachers chidamde pu sikipu sami teachers chidamde pu alam thepen a jok nili long dak block mission coordinator ta fantami pini ni nilong sidu lang pini la long school na du long sami open sami ni alang fantan lo kopi alam lo po alang bangke ni bangke CRCC la pen ni bahini du dak tasi ni mo ben thang lo report hangot lapen sukos notice binang po lapen la kopi tham alam thi pensi la sonang klang ma even daithor high school headmaster aro principal lo haladak sami lason lo misappropriation of fund mani pini la hai pen theklong alang fan pini atumi pen suspension order pe lo pini pen alang fan suspended lo al dular mo prabjin pen itum daithor higher secondary school a principal tami akimi ni tum pipon po la during PS ke paro la signal ekhel PS ko along soima purekha tha enedet pati jile tum ratpan ajudam long kopi po ha soima purekha exam enedet 6 month half yearly la la so report bang nilong nang dile la jongsi lo pate ni tum action en po ala no whether school lang on the no bodo mane ukolovia diring long ala ke non si kimpon bom la dushi a problema bangke long le anatu penda isia problem lo alam thi bangke la kone eco sensitive area bu masi ni tong fan nang khang check ti Kaziranga na park na pen la pu pen report bang po kada me school a hem ki kim danji angbong an ang tame pilopo harlong ke pon sangti ke pon kapadigdar dam nang tuma jir pu tum pen la media tum dam pa sam pen bang po du po ke padigdar po la son me se kata me itum kar biang long nat ke la hai lu ke pachali yi fan ki afan ke paprang yi fan aning hang wang bi halam tum la si kata nang ke khang khidun where abang ke na theklong lo diringar nat ke aprang benta school la hem pen chenglok development le kilele sike onglo laki diringa sor chini pami sami nitu munthilo dr tuliram ronghang dom ben chiki ching waisi je diring hawar allo tu mesen na school pinanji pusi ola ikolaiva school bangke diring arada fansi panong lo pen tebok tera tum ke la school long dun long po ante sir la kar benglong angkang pilam sina gi pola lu than bang atum pinang anadim long ke agi polong mane chithan alason chithan pamile pen dam deri dia atum fan pini nale hin pen kopi la tum fan pon product pen teachers atum